grand-mère maternelle. Fait d'héroïsme et de clémence, présent toujours au moindre appel, qui de nous peut dire où commence, où finit l'amour maternel. Il n'attend pas qu'on le mérite, et plane en deuil sur les ingrats. Lorsque le père déshérite, la mère laisse ouvert ses bras. Son crédule dévouement reste, quand les plus vrais nous ont menti. Si téméraire et si modeste, qu'il s'ignore et n'est pas senti. Pour nous suivre, il monte ou s'abîme, à nous revers toujours égal, aussi profond, aussi sublime, que, sans maître, il est sans rival. Est-il de retraite plus douce qu'un sein de mer, et qu'à l'abri, recueille avec moins de secousses, un cœur fragile endolori? Quel est l'ami qui, sans colère, se voit pour d'autres négligé, qu'on méconnaît sans lui déplaire, si bon qu'il n'en soit affligé? Quel ami dans un précipice nous joint sans espoir de retour, et ne sent quelque sacrifice où la mère ne sent qu'amour? Lequel n'espère un avantage des échanges de l'amitié que deux fois la mère partage et ne garde pas sa moitié? Ô mère, unique Danaïde, dont le zèle soit sans déclin et qui, sans maudire le vide, y penche un grand cœur toujours plein.